Abono puila iti edisini khoroksa MDC sakni achaima sala hachwk kamini lukurok bai yachakmani kasawi faikya manpilik sangrok salo ampi longphung kamini lukurok bai birthday ni cake rakha MDC Rural Development khoroksa MDC bai birthday palaye manmani bagwi belai kha tongthokjak laikha longphung kamini lukurok abo haikeno bialo kalaijak lukurokno ganao phaiwi logi rongwi manani bagwi MDC Rural Development ni surimung narok laikha kamini joto lukurok Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Nadi. Allah rai rumai do. Yang sini media lah kita sari kena. Allah kan. Masuk. Cầm lấy cái đó. Cầm lấy cái đó thôi.